Kāti e te iwi, e toru tau noa iho te pakeke o Joe Kāmira i te wā i hūnuku atu ai tōna whānau i te Hokianga ki Poihākena. Hei tāna, ko te mea nui ki a ia i ēnei rā nei he whakatipu tōtika ake i tōna ake whānau kia tū tangata ai rātou i tēnei ao tauwhitiwhiti. Kua roa a Joe Kāmira e hīkoi ana i te mata o tēnei whenua, ki te taha o tana tāne a Craig Sams, nō te iwi Koori. We're forging a new tribalism. E rua hoki a rāua tamariki. I think that if you are going to, if you're going to live in a country, you have to actually commit to that. Nō nā tau 67 ka hūnuku mai nā mātua o Joe ki Poihākena, ki te rapu oranga āhua noho. Koia hoki te wahine Māori tuatahi ki te whakauru atu ki te Rōpū Pirihimana o konei. Ināianei, kua huri kē te kei o tōna waka ki ngā mahi rangahau. My research took me back to the beginning of the colony, to time of the invasion when the white fellas did come to Sydney. Inā kua tau noa atu nā here o te Māori ki tēnei whenua i nā tau 1760, i roto i nā mahi hokohoko. The main trade came from the Hokianga, where the, uh, the Pākehā would buy uh, kauri and the kauri spars, and towns like Horeke and um, Coke. I te pakari anō hoki nā mahi mihingare a Samuel Marsden ki te tīmata i tētahi whare mīhana ki Parramatta. It was full of um, Māori boys and Koori boys, and it, it ended up um, folding. But the the town out there, which is actually the third largest population of Māori in Sydney, is called Blacktown. And it was called Blacktown because it was Black's town. Kei roto i ā rātou mahi te poutokomanawa mō nā Māori kua roa e noho ana ki konei. They came here for whatever reasons But they were always very, they were really strong about you are Māori. Ahakoa nā rerekē kei te ngākaunui. I love when I do my pepeha. I, I can do it to Mitimiti but I can also do it here in Canberra. Inā te kōrero he mea nui ki te mataora o te tangata, engari me pūmau anō hoki ki te whakaaro ahurea tuku iho. You know, we're the greatest seafaring nation the world has ever seen. Why wouldn't we keep migrating? And, and why wouldn't our kids who are over here, they shouldn't be made to feel shame that they're Ngāti Kangaroo. They need to be proud of who they are. Just because we're growing up over here doesn't mean that we're any less Māori. Tini Molyneux, mai Poihākena, mo te Karere.